Selamat siang, kali ini saya akan bagikan sebuah cara membuat tangkringan burung. Ini tangkringan kayu, ini akan saya sulap menjadi tangkringan dari pasir laut. Saya akan kuas pakai lem kayu. Saya akan buat dua model, bukan dua model sih, dua tipe. Tipe satu lapis, yang kedua dua lapis. Yang ini yang pertama. Setelah kita lem, kita campur lem, kita ini urut pakai pasir, putar-putar, dan jangan lupa ditekan-tekan ya, agar dia padat nanti. Seperti ini. Jadinya akan seperti ini. Untuk yang kedua ini hampir sama, masih, tapi beda waktu. Ini lebih lama karena dua lapis nanti. Setelah kita lem, kita taruh di atas pasir, lalu kita urut lagi seperti ini. Tekan-tekan, jangan lupa agar dia padat hasilnya. Setelah itu kita akan jemur. Kita jemur kurang lebih 30 menit agar dia agak kering sedikit. Setelah kering, kita olesin lagi pakai lem kayu ya, seperti ini. Ini yang bersihkan dulu, agar pas waktu penguasan itu dia tidak ngikut ya. Kita siapkan lem kayunya. Ya, kita kuas dulu. Ini yang dua lapis yang saya bilang tadi. Diratain ya, supaya dia ada padat nantinya. Kita ulangi seperti yang pertama tadi. Kita tekan-tekan agar dia padat juga. Seperti itu. Untuk yang kedua kita cairin sedikit, karena dia yang untuk lapis satu. Kenapa kita cairin? Agar dia mudah meresap di pori-pori pasir, dan hasilnya akan benar-benar kuat. Kalau yang ini hasil akhirnya, kita jemur, kayak gitu. Yang satunya
Terus sambil nunggu kering setelah 30 menit kita lapisin yang kedua, yang lapis 2 tadi, yang lem yang saya encerin tadi. Nah, seperti itu. Kira-kira habis itu kita jemur. Kira-kira kita nunggu selama 4 jam di panas yang terik ya. Nah, setelah kering kayak gini, kita amplas agar permukaannya rata. Nah, seperti ini. Kita bisa pakai oven. Kalau oven untuk di suhu di atas 40 derajat kurang lebih 1 jaman lah kita oven. Kalau di matahari kurang lebih 4 jam. Nah, seperti ini hasilnya. Oke, selamat mencoba. Terima kasih sudah menonton. Jangan lupa subscribe atau langganan, like, sharing, kalau bisa dibagikan ya, dan komennya. Ini peluang juga buat Anda, karena kita nggak butuh biaya banyak untuk mengeluarkan, hanya butuh pasir sama tangkringan. Oke, terima kasih sudah menonton.